Чӑваш Енре балет историйӗ 1957 ҫултах йӗркеленме пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи ачасене суйласа илсе Ленинграда хореографи училищине вӗренме янӑ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ та тӗрлӗ йывӑр хускану тума пултаракан хастарсен йышӗнче 11 ҫулти Юрий Свинцов та пулнӑ. Унччен эп балетне те илтмен. Телевизорсем ун чухне пулман, радиосемпе каламан тоже. Ӗҫӗ нумай пулнӑ, нумай пулнӑ. Эпир оперӑсенче, опереттӑсенче, и балетсенче те, и гастрольсем те, и ялти гастрольсем кайран пуҫласа каҫ. Ой, чӑваш балетсене лайӑх Казансенче те, Мурманскинче те, эпир даже Грозныйӗнче питӗ лайӑх йышӑнатчӗҫ питӗ лайӑх. 1967 ҫулта «Жизель» ятпа Чӑваш Енре пӗрремӗш балет спектаклӗ куракан умне тухать. Пӗчӗк утӑмран пуҫланнӑ ӳнер ҫулран ҫул аталанса пынӑ. Паянхи кун та вӑл ҫӗнӗ вӑй илсех тӑрать. Эпӗ халь «Хур кайӑк ҫулӗ» балета хатӗрленетӗп. Ҫӳҫ прическа тӑватӑп, кайран грим сӑрлатӑп. Эпӗ упражненисене тӑватӑп, пуанты тӑхӑнатӑп. Ӑшша упраса хӑварас тесе эпир ҫав пек пушмаксене тӑхӑнатпӑр. Чунӗ тата носки, тата нумай япаласем пулаҫ. Сцена хыҫӗнче хӑш чухне пӑлхану та, кӗтмен пӑтӑрмах та сиксе тухма пултарать. Кӑлтӑксемпе ҫитменлӗхсем куракана спектакльпе киленме ан чӑрмантарччӑр тесе вун-вун ҫын тӑрӑшать. Ӳнер асамне куракана парнелес тесе балет ӑстисем ниме пӑхмасӑр кунӗн-ҫӗрӗн ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Чи кирли – чунра яланах хавхалану хуҫалантӑр. Вара спектакль тыткӑнлатех, палӑртаҫҫӗ артистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков.